En annað hérna, slice, select og filter, þetta eru allt aðferðir úr dplyr pakkanum og dplyr líka partur af Tidyverse og við þurfum ekki að gefa aðra library skipun fyrir það. Slice velur bara svo marga línur, select, þá getum við hérna valið ákveðna dálka eða breytur og það reyndar, ég ætla ekki að tala það hérna en það eitthvað sem þið getið svona fiktað í og googla svolítið, að það svona aðrar aðferðir sem getum við nota með select og það til dæmis að velja alla breytur sem byrja á einhverju ákveðnum streng eða bókstaf eða enda á einhverjum ákveðnum sem getur oft verið hjálplegt, þannig að þið getur skoðað það. En við skulum fikta aðeins í þessari filter aðferð. En filter aðferðin að þá eru við sem sagt að velja út ákveðnar línur úr töflungi eða gagnatöflu. Og aftur, ef þið fáið einhvern tímann skrýtna villu þegar að vinna með filter, það finnst mér líklegt að sé að þið eru ekki búin að keyra annarkvort library dplyr eða library Tidyverse. Þannig að til önnur aðferð sem heitir filter sem í grunn-R sem gerir allt annað og þið fáið villu ef þið eru ekki búin að keyra library skipun áður. Heyrðu, en hvað ætlum við að gera? Jú, ætlum að byrja á að búa til nýjan töflung sem inniheldur alla nemendur í námskeiðinu stæ og við getum nú bara verið svona pínlítið löt og kópera þetta og skellt henni hér. Förum aðeins yfir það, filter, við byrjum á að mata hana, hvað heitir gagnataflan sem við ætlum að fara að vinna með og það puls og svo ætlum við að sortera eftir gildum á breytunni námskeið. Þannig að við ætlum að horfa á breytuna námskeið og hún ef við skoðum aftur gögnin okkar hér, námskeið, hvað hún? Já, hún fyrsta breytan hérna og við ætlum bara að ná í línur þar sem námskeið tekur gildið stæ 209. Stæ 209 og takk eftir hér að það ekki bara eitt samasemmerki heldur 2. Hér notum við sama sem, það svona samanburður. Ef ég keyri þetta hér, þá verður til ný gagnatafla, inniheldur enda líka þar sem nemandi hefur ekki svarað í hvað námskeið það er. Þannig að í d.stæ það er ný gagnatafla og hér eru nemendur í stæ 209. Ég ætti nú kannski að því ég held að ég hef gleymt því á glærunum að ef ég ætla að ná í, hérna reynda bara 2 námskeið svo þetta er ekki mjög áhugavert en bara til að sýna þennan virkja hérna það sem við notum upprópunarmerki fyrir framan, þetta þýðir ekki jafnt og þannig að hér þetta ekki áhugavert af því að það eru bara nemendur svo í öðru námskeið sem heitir LAN 203 en hérna getum við valið alla sem eru ekki í stæ 209 á þennan hátt, þetta er sem sagt ekki jafnt og þeir eru þá hér. Þetta er svona mismunandi, það er ágætt að nota einhver svona lýsandi heiti yfir nýju gagnatöfluna sínar. Þetta myndi ekki ganga en þetta hérna myndi vel ganga líka og kannski jafnvel bara betra heldur en að nota punkta, að nota svona undirstrik eða hvað þetta kallast nú í íslensku. Hvað ég var að gera næst? Ég ætla nú bara að vera löt og kópera þetta aftur. Að hér getum við við þurfum ekki bara að hafa eitt skilyrði. Aftur ætlum við að nota gagnatöfluna puls og við ætlum að ná í nemendur í námskeiðinu stæ 209 en bara þá sem eru hærri en 1,70 á hæð. Þannig að við setjum fleiri en eitt svona skilyrði hérna inn í filter og setjum komma á milli, þá ættum við að lesa kommuna sem svona og. Þannig að þetta eru nemendur sem eru í stæ 209 og eru hærri en 1,70 á hæð. Þannig að þetta eru stænemendur sem eru hávaxnir. Og skoðum það, hvort þetta ekki gengið hérna námskeiðið og við sjáum, hér erum við bara með þessa hærri nemendur. Þetta má líka, svo ég sýni ykkur líka þetta er jafngilt og í staðan fyrir að setja hérna kommu á milli
að það að nota og hérna milli. Námskeið, jafnt og stæ og hæðin 1,70. Þetta alveg það sama. Ef við, þetta nú kannski svona pínlítið skrítið, ef einhverjum ástæðum stæ, þetta orðið svona pínlítið aðstæðanlega hjá mér, jæja. Ef við vildum af einhverjum ástæðum fá nemendur sem eru annarkvort í stæ eða hávaxnir, þess að þið þurfa ekki að vera bæði, að þá hérna notum við þetta sem sagt merki hérna eða, og þetta alls ekki það sama. Þá erum við að nota eða. Þetta sem sagt og þetta þá líka og hér erum við með eða, og þið sjáu þetta eru fleiri nemendur. Þetta eru nemendur í stæ, en svo erum við líka með LAN-nemendur hérna, en bara þá sem eru hávaxnir. Þetta nú kannski ekki besta dæmið, en þannig sjáum við allavega hvernig, hér sjáum við, þetta sem sagt jafnt og, ekki jafnt og, svo erum við með og á skilyrðunum okkar og eða. Hér líka einmitt, þetta gott að ef við erum komið með svona fleiri en hérna tvö svona, segjum sem svo, þetta ágætt. Ef við ætlum að ná í fólk sem 20, 22 ára eða 20 og 24 ára á hæð, aldur fyrir ekki á hæð, alveg rugluð, sem sagt einstaklingar sem 20 ára, 22 ára og sem sagt 24 ára, að við viljum hafa þá með, að þá getum við notað þennan hér prósenta in prósenta, og við skulum bara hérna kópera þetta, að hér býja mér til vigur sem ég kalla aldur nota. Sjáðu þetta aldur nota, þetta bara vigur, ég get aldur nota 20, 22, 24, og nú ætla ég að nota filter aftur á gagnatöfluna púls, og ég ætla að nota breytuna aldur til að ákvarða hverja ég held eftir inni, og ég ætla að taka alla þá sem eru 20, 22 og 24 ára. Þessi hérna prósent in prósent virka sem sagt þannig. Hér höfum við aldur. Þetta svona þægilega heldur en að fara að skrifa þetta allt saman upp. Þannig að þetta góður svona gott að kunna. Prósent in prósent.